Meic guayna rui nang ta ngang khang puni twmei, meic hei zumei khang chu pi sw dut nuh tuang ram e. Nang thu nang san gay ding the. Aluna. Nang pou meic riang khang ni akai zauc tei lualou sui. He pou riang, zauc thu zang gay thu ni de tiki. Asei thu khang chu pi ku. Neihla keng tuan ru mana tuan lou guang the twna khou lou the. Mei khou lang guang na mei khou thu tabui nai tha. Sai ta pa na zeng nai pi nai ni ba. Lang guang ni mei hei ai thay mak khe. Nap khang zauc khang. Pu mei riang. Ho. Nap khang zauc khang. Nang nung khat sing gay ru na e. Nang nai ai nai bam hei tho. Nang nai ai rui na ramh guayna sw kani de, nap khang ni zauc khang ni nang khat sini nang nung gay ru na e. Swan ni duamlou puni de. Hei kummei hei tabui nung rui sw puni cho twna nkhwan bam tuang tiki. Lam guang zam ni kadaw sa pulou ke tui the. Akai kei ma khou lam guang nuh de. Lam pei bam tu thendaimei ganv nunc rui santa khang sana chamdan kani the sana ai ni ei twlou kan the. Samsina ata pam puanmei apui apu ravgat ngam kan. Apu ta puan chammei anei nunc ni panty zai kan. Sini anei nang nai la ti. Anei twna kaw bam tuang the. Anei nang nai la biak then harian pu khou zat bam ni tuang. Ram katana nang kaina lu guan nei le anei rui na. Chamdan nang wan du du puni de, nang lung khat sing gay nang e. Aluna. Nthuan nei pu nang bam kathumh padeih kaw lana zauc hei, hei thau dut dualou tu de. Mahendra khou num ni na. Pou riang nunc thu, kalou lu puan dei tei luang kan diu o. Kanei ta hawa e. Tei khek mei gaanvmei riang ni, kabian puanmei lu buan nai ni, cha ra ra, cham sui. Guang ring kasai kabuan na kum, da sa sa, lou luan chaeng nung, ti koi dui luan tuang kum, thingkuan gay nung, mangui rui na du tuang kum, kazi hak ding e. Kum e. Kum ngai gay, kamung karuang pat, lam lu sini, pou riang le, kalu lu buan nai kanei. Ngai, zam ti ngai gay ne, kalou kang pune. Kum e, kum e, kum e, kalu.